Leathcheannais Currently Ógáin agus nadidir bhfuil siad le closach tá go leogleo a get lucht takeíochtan sa ó Cnoc an tSamhraidh is Sligeach go an dát agus an trosfada deanta óheas a g buachlaí an sim Killarney. Tá se anna fetalaíonn sa lár na huair cé bhfuil na scamil dú os ar giún an áideach de réir túair na haimsire ní chorraig éonmháisteach nóéní isteacharainn agus ní bheith géana éfach den éair gan ré ar gluthasa mar ní iad is gaithe an sa me taistil suas óheas inmh bhí se anna fetalaí ar fuad na tíre ar fad. Gan dát siad buachlaí Sligeach a hon so bhfuil san caiicí so hin gynnyh champíní na galí hí buamach son ní bead buachlaí bailin chlár rán na contíochta don gluthesan ach gan dát siad buachlaí Cnoc an tSamhraidh a tháinig amach as a council. Ní gá aana henne chur ar sem Killarney tá henne ar fuad an tír ar fad ceandas na fórna scoile is fearr a bhí riamhán agus siad son a ríis cáilethe do cluiche Leathcheannais gan dát híidir cluiche Ceannais an irig áidir fuair nás na rion ceannas fearra ach beagsúlacha son go meisiad son ábalta an bua a gáilte nuamh agus iad héin a thuairt ar neis go dtí cluiche Ceannais Currently Ógáin. Ach beagsteach íoch an tapaigh inis ar na fórne agus níl feadh cloiste gom agus is tólam go raibh an sem chun Páirce fé mar animníoch an son a lár na seachtaine. Mar sin sé ó mara atá sa bháide do bhuachalí an sem an lína Lánchúil, Mikey Lynch, Cian Lynch agus James Williams, an lína Leachúil, Sean Fitzgerald, Keelan O'Shea agus Jamie Moynihan. Bí fearamachta John Kelleher lár Páirce cadé mar imimeóid a speisial son I downta Darren Ryan. Bhí Charlie Keating gorteile rá chluthe an nuas agus hasú leis an sem go meise siúd ábalta Páirc lachas chluthe nuamh tá sé a tosnú de réir chlá an chlár nuamh ige ihir de speise ar lína le thosaigh I downta Aidan O'Neill, Timmy Moynihan agus is stig sa lína lántasach tá Callum Cronin, Luke Crowley agus bí fearamach leis de Alex Hínigan gan dát titnin an uallach scórála ar sin. Saura banning na ngán thugamar féin an saura le nach méid buachalí Cnoc an tSamhraidh ábalta an bua thuirtló in nuamh. Tuaim ó mósanis mar is cheart do árán na bhíon me leis céal fé sin. Méid san deanta tuair méid díobh fuair an buachalí Sligeach sa bháidir rómhsú tá donna cho Bhréanainn an lína Lánchúil, Rian O'Callaghan, Éamon Keane agus Ronan O'Hare sáir imimeóid ar fad. Sa lína Leachúil tá Joe Campbell, James Donlan, captain na fórne agus a gibhir a seacht Robert O'Kelly Lynch. A lár Páirce mar a bhíon de aná sé Dylan Walsh agus Paul O'Brien a bheith ann. Mark McDaniel fear na kickan na séire Ronan Nylan ar an náhad slat agus an taobh le siúd Tommy Hall Carroll. Bhí Ellie Rooney gimmert de fuair an scoile soccer na hÉireann a lár na seachtaine tosníonn sé siúd mar lántasach agus taobh le siúd sa lína lántosaigh tá sé O'Neill agus Gavin Lynch. Gan dát siad an sem rána cotíntachta an sa inmh ach gan dát buachalí Cnoc an tSamhraidh ní thug mór an daoine seanstómh teachtamach as cúige chonacht ach tá an méid san déantacha tá sead sanna tuairt na hain seanstómh tá an atmosfér dochreite ar fada sáistigh agus an chaid san catanárde agus cébhúthaigh seile bheith a gaiide san caid mór gríár de seacha Jonah Carnoig ach léite go maithan san I get Ronan O'Hare sin builinn se chaid san mach ó fada le Éamon Keane pas láimh fachta ar naisige iad a dul ruthar inis agus seachún suas na Páirce captain na fórne James Donlan rutharúnta chaíanta bhí siúd an chaid san builte seach sa spáisige agus sin pas le dearmhan san isteach rialah an táisteáin nimmert igen réitóir seileh na caidan sáinisige Mark McDaniel ten sé siúd chasna na Páirce agus bhualach spás an sáinis I g buachalí Cnoc an tSamhraidh Joe Campbell leis an pas an sanisteach ach ní léite go maithan san a get lína lántosaigh buachalí Sligeach ar sin agus tagan an semamach agus an séirchic brunta ar a sun. Keelan O'Shea is seileh na caidige siúd. Pas láimh a seolta chasna na Páirce san a go Paul O'Brien. Paul O'Brien a tuairt na caid gaman scéal cho fada le Darren Ryan a bethe an bouta san agus seachúnis seminis seileh na caidige san Alex Hínigan agus Cumas again versa, cumas scórála leis slánaíonn sean san an chaid san buailte cho fada le Jamie Moynihan.
Immert feinach an so ó bhuachalí Killarney, Darren Ryan, Shelf na Caddy Gesú, the Nish, Hofada le John Kelleherach, draw fast and son o John agus, Shachuninish, un Shehunsi, Buachalí Sligeach agus Meshadab to score, I'm shoe, on Unsi, son agus Shin Kickle Jar of Stachanson, Gus Shea O'Neill, on Mark Leitige Shea, agus Desh Gorall in Ishige, Ach ni Vesha shot fish the Shea, Tasha Stocha, Ha. Slat agus Jocha mach nó hocht slat agus fehe mach leis get toig kommen na mas Gaunson agus éis leis glór ó locht takeíocht do bhuachalí Sligeach an skiad scored an gluthe Fachtanson ón Mark ó sé O'Neill agus sin an tús a bhí a tastáilt ó bhuachalí Chnoc an tSamhraidh gan dat má éinech an bheith a gurán nó tuairt mach mé allar bhuachalí Chnoc an tSamhraidh sin chiad le a bhirtar ar a gcónaí ní hosnaín se ró hapig hí ar chead faointe le stír an son caiicí ó hin ag gluthe canis connachta ach má se chaim siad ar gáfaointe díag Sathairn le dianta go maithe ach bhfuil seagra an so ge bhuachalín semar sin passive son ó Kelleher chasna Hada le Callum O'Cronin ach hiachar seoachal Rónán ó Heir hamarálih countdas na cosantóí óige is fear sa tíd ní chur se feice goine goiteach a scortáína bhacha níagad eribal uan agus sár chosan diantan son a ge Rónin Shelf na Cadinish ge bhuachalí Chnoc an tSamhraidh ach má bhí sár chosan go son bhí leis an son a ge Luke Crowley de bhuachalín sen agus sin cad le darmh is seach le híning agus a út fenstruck agus another is a líontán leis ge toig Alex sin báide den sco sin seagar a bhí tastáilt agus há tús flódrach dianta leis an gluhann so. Agus bhuachalí Killarney beof sásta leis sin ach má bhag an tún chaidisteach go tapig agus má úsáidan tún módíireach ní léanaar nó an bhean riamh feici gom sa ri níos a tápúla ná mar a bhagan na chaideach seo he Charlie Keating bhí córa ceiste an dos nóch sé tránóna teas na géadán ó níle Fachtairn leis an sáinne se ge Charlie gan é chluthe immer ge ón chluthe ceathrú canna se gona drochad na boundin fog sean past liven son go Luke Crowley bhí túr timpplair dear a réiteoir gur raibh Coláiste déanta ar Luke Crowley an so agus túair sé seo deiscórála do Callum Cronin gan dat bhuachalóg ó glán fleisce agus lena chitói checking ein seoch sean count son agus régan that's the same grif siar mehe a vele ach a bhart dianta an son I get Callum Cronin agus híochanis pún bhaise tá báide idir na fórne an kick amach an son ó donna Ógáin agus sin kick amach le darmh cho fada le Paul O'Brien Bhuachalí Chnoc an tSamhraidh inis, sin boltin rastan is go Ellie Rooney, hí sarála gur mín se seo gimmert sacr leis, hí sé gimmerta furin idirnáisiúnta scoileanna na hÉireann na lár na seachtaine, mar sin cadnú sacr, ní go feict an bharsa ach na líróide bheith na helibhige, ach se chun inis Chnoc an tSamhraidh agus ag an timiróid lár Páirc Dylan Walsh, Chasan na Páirc hen Dylan leis sin agus a lorg na caditá Bhréanainn Island a tuairta Passwaig, Immert feinach an sa ó bhuachalí Chnoc an tSamhraidh Rian ó Callahan past láimh chasna na Páirce ach céimíad an struchtúr cosantan son atá again sem agus an chluthe canis na múna gona bailin róiste chluthe cosantocht a bhí an son agus seo chun inis bhuachalí Chnoc an tSamhraidh agus Bhréanainn Island sin buirteach agus bhfuil deis ar bháide blacáúntaach an sonnastig neadar céhína blacáúntaach an sonnastig duine a chosantóirí an sem agus inis deise go san dollar a bhreithúnsaí Shelf na gaiideann sa I ggé Alex Hínahan is á dúirt chun cín agus é sin builteach aige Joe Luke Crowley agus tá neart aige Luke ní leon dát faoi son agus caithfidh éim an cín fearrátha á bharcáil I bheith hana chóirmach gá séir chic go díosa buaite aige Luke Crowley agus deiscórála inis eile ag an sem gan dát híidir san sa chluthe canis an nurig le nás na ríig, speg nás na ríig immert leis níos I dhéanaíonmh díreach lantéis an gcluithe san thuas a muoineáin I gcuine bhan ómá a bheisiad san sin builteisteach bhil sé sin I meththar sa trasnáin an chiaadíocht a metheir fórílann san ó Luke Crowley ach mar a bhí rá an chluthe le cheanna seile be sé sin I tacht beo leis ar lehanach YouTube
Spórt TG cahar mar sin ní gádaí feici anna bhanis inmh ach fiochantar na cluiche mar idir pelnaán, pelnamharmh, pelna scoilena beise fada gan díomh an sa TG cahar agus pas láimh seoltamach an son ach dro fast cartach deanta go maithe géimean cín sellh a chumad ar a gad Michael Carolinis siar cho fada le Rónán ó hÉireann agus Rónán ó hÉireann agus Coláiste deanta ar sin agus ní peoh sásta tá callum cróna le cinan ó réitóir an bouta san nach chastólam sa go raibh a réitóir art agus sé Rónán ó hÉireann is rééis sé sin siar cho fada le Rian ó Callaghan Rian ó Callaghan pas seolta i gceisiúd amach Jo dóibh líne sellh na caide inis agus iad a dul ruathar Cíimiide sa drumchlón na Páirce ábhríonn gartha suas a chfaáú leis sin agus an drochaim si a bhíon ige an achar sa den bblion Dylan Walsh sin is há neartta ge Dylan leis cínse bear na tése tíd sa crinse héin túranse fe scór le dearmh scór an chluthe go dísa agus ráfaointe is ige bucha lí Sligeach rud a rágant go bhfuil ráfaointe mar bharna idir na fórne an sa agus tús blódrach go dtí an gluthe sa go dísa héna héin le ráfaointe sé ó mar inis óchróí Killarney leis gic amach tSamhraidh a Jo Darren Ryan sin builte síos agus deanta go maithan sanna gé Jamie Moynihan Teasan na Páirc inis a héin sí sin agus is sleanú agus hámla san isteach a Jo an chúne a Jo Callum Cronin agus fiachar seo immartúnta chun semach seanan sanna go bhharcinúnach a beú Crowley ach fiachar seo ínse an áde lena chitóig ní raibh mór an spás a gan bhar cíanna ach ní chorig sanna isteach námach Lú Crowley agus sin seagraigh sin díireach an buinte a fuair buchalí Chnoc an tSamhraidh agus bearna de sífaointe an bhálta bháin eile idir na fórne. Don na Bhréanainn is leis go amach cho fada le Dylan Walsh Mark Leathcheannais Dylan agus a brunta again réitóir Chluisin si bhín gló agus bhína gló gcónaí agus na comórtaí seo is beáile lucht takeíochta ógan na scoilna na teachtamach agus a bheith a Conall agus is Spórt taithead na scoileach seo deiscórála eile an timireoir Lord Páirc san Dylan Walsh an tarna pointe de Dylan í sin seolta thar se trasnánaige rud a Ógáin go bhfuil bearna a ríis do ráfaointe idir na fórne sé bhí sa ráileh daoine go bhfuil 6 lucht de heiségant buchalí Chnoc an tSamhraidh náthas líonn siad cluiche go tapaigh ach níl siad an gola an sa tróna inmh sin builteach a Jo Lár na Páirce Darren Ryan a leag se láimh sin a dal a bhíine dear réitóir agus Rónán Island take amach agus a chaid san builteisteach cho fada le Rúnaige Rúnaí siar cho fada le Éimeann Keane an eis go Rónaí i ríis agus iachar seo scill ó Rúnaí an timireoir sacr agus Coláiste deanta siúd seacach a láimh siar a dear réitóir agus beise seo dain séireach lí Rúnaí níl an dát fé sin chuig faointe dainte se sa chluthe canis an san caiicí sóhin iad a fada teachtó nimmert ach a chiad deisenis i g Rónán Island sé seo fear na cican na suide agus bín sé seo pointála deganá gló na chuine a sin builte an gasa sí isteach ní annig ní bheith Rónán sásta leis an íarachtan bhafa asúil le imireoir go bhfuil an cumas sannaige go naim seoch sé sin ach gandát brúdíomhar leis na leadna ógus so iad a gimmart a gluthe Leathcheannais na hÉireann do chuide ní bhaith siad an spriúsa riamharíis ach écht deantacha go dísa ach ní bheith siad asúil ach be siad asúil an dáireann go bead son a cháileoig do chluthe canis na hÉireann i gceann áras i gceann caiicíiseach a sin builteisteach a ríis Rúnaí a siúd a cruthú feibanna sin díireach do buchalí Chnoc an tSamhraidh agus pas láimh a seoltain sannaige cho fada le Jo Campbell agus Jo Campbell leis a deasóg agus inis nílach an bearna slú idir na fórne cheir a faointe i g buchalí Chnoc an tSamhraidh agus héna dó sin chuig faointe i g buchalí an sem agus beag fuair banistíochta buchalí Sligeach Jo Neary Mark Bhréanainn Luke Bree agus Caroline McGoldrick beásásta leis méid atá deantacha go dísa Mark Leighton sanna g Lár Páirc g John Keller an módíireach an úsáid go mion minic sa chiad le an sa i g buchalí an sem ach hiachar sin a ggóir sár chosint an son hir a ggóir i g Rian ó Callaghan Rian na buil na caide suas na Páirc ach léite sin
It's son Basson again Jamie Moynihan. Jamie Moynihan showed the card Chaston son get on O'Neill. Ach fi real and vantage on Nimmerton son. I guess all dort the Buachali and Sem again and Ray George. I guess Deshcore all and so inish Belu Crowley. Farah Mullet took a Gamachanation a Hogan. I guess a mullet force collu the mask. Ógáin and the Tida son. He leaned out we son. Better not he for Rovinikiad inish see and fall a right pliant and was a Yakvel Calm Johnson again Luke Crowley. Point of Angadisa I'm shake. A fiach last year and Rev and Row get past the Hurtak my hincha chast in the park and so inish. Ho father less Sean Fitzgerald. Shin Gwalin le Gwalin and son Songers said Derek Sean Fitzgerald the Rhyme Schumer Visha Iarlaths was and so fan the Tavline bedin or chef in the Scolonic of a Gabale ach Deshinish get Buachli Sligeach dollar of Hunsi Shell of the Cadiga Mark McDaniel will go Numaka Kush came in the Tokige Neela Dare Rachel pass live it Stachs a Spas and son ach a Rachel the Raw and son le Jamie Moynihan nach en Gwalin le Gwalin via son agus Reichach and kind to le Jamie Moynihan tick in the Chinnet and son I guess Shell of the Cadden so I get Dylan Walsh Tenchesh and Sheeranish ho father led James Donlan Eamon Keane Kegavil if it she at a round we get Tasha Igimert was a Joe a Joe na Tossa if I got fad Sheera Hencheshu the Nish ho father le Paul O'Brien ho father le James Donlan Emert Pure Soccer wasn't so Coláiste Sligeach agus Shell of the Cadiga Joe Campbell. Ellie Rooney in his takemach on Lina Lantasach, Sheera Hencha shoot hof had the let Eamon Keane, Ganach Emiro of on against Sem in this stick la Coláiste Sligeach. Na himidori fad take Sheargs with Bhréanainn son tá der Dylan Walsh she the Bhréanainn henche tá come score all get Dylan Lish she pass live go run on here Jelensha Ellie Rooney Rhyme Shuach Dianta go Hanson get John Keller Shell of Butter Nationalish against them agus mesha double to dollar of Jehun see tá na himidori fad in the lafane takiach the tacht in Ishwa agus an takiach on the tacht oh James Williams go Keller Shell of the Cadigan Semasa Ógáin ach fiachar the Cossentori HÉireann the Buachali Cnoc and tSamhraidh Shell of the Cadigan Sonish get Killarney pass live go Timmy Moynihan pass live Schultes Stachanish eggs will Deshcore all and so ach later and nine share and son here tá Robert O'Kelly Lynch haggis vi Desh beded Edvard and son against them Damach Chish Obju Machov ach Sorchosint o Robert O'Kelly Lynch haggis Hamach Lesh and Chaidenish a Hagan Buachli Cnoc and tSamhraidh and Rachel will Coláiste and son get the Imirodi and Sem Martian kicks there a Ógáin. And Shell of Ógáin agus Hanna Stílan an their shul and so tá Buachli Cnoc and tSamhraidh Brásás the Shell of Mother it gaidach sin ráte go módíach úsátecha a fiachar seo cmata stigach Dianta go Hanson again bádor sé ó mara Chnoc Ná Revan Chadson and Meha Harris on Line, Visha Gravandain Shea round, Agus Nor Boilachach Kite, Istach a John the Carnoige, Visha Olive, Agus Albert, as Hachtamach on the Line, a shell of Wachtent at a guide, Ach Candout Coláiste Danta Ershu, the Gortu Crasta, Martian, took a Coláiste Gach, Tooth Splodruch, and so good in Glahegishin Brug nach Lashley cheat on Hiadla, Ach Candout. Buachli Cnoc and tSamhraidh nor Jarlaths of Otherson Comortus Kuga Chnochta about Dravil is a shadiag agus a stone Murmishson Ross a level on the Shachtine could be a Nidega Hochtau Kug no Nidega Hochtau Shave other and Comortus so good Jarlaths Martian no Dravil is a Hochtag is Rimishson about a Nidega Hochtau Kug Hochtau Shave Stolem Martian echt Buntamach son ach Candout nor Tuam Dina gut and was Liam O'Gorman a Honey Stachason Dean Dravil is a Kug Dravil is a Shave Mar if a goch Forberha, Lastig Dungunta agus Kimid and Soninish, unforbert agus an Fossa ha Danta get four in the Scully, Sligeach Candout Gomortis B in your big Naomh Tráchtaire, Peshatson, O Sligeach Peshatson, O Yachant, a Guinev Skull and Abiganson, O Hebradoran, a Kimid is Sonish Cadianic and Sem Leshin, Coláiste Danta Timmy Moynihan.
Níl an luas céanna leis a gluthe agus a bhí sa chiaad cúpla nóma ach ní bhá fáil leis a súl cumach mar níach na imireoirí a haclaí an óhain chus sun béidir ach slua mór bailithen sa isteachchanis cílan ón sé an chaid fácan na dhéige ach a fachta gar dar abáta darno Ryan passeoltamach a gisiúdanis agus a túd fens brúcan sa tá buchalíonn semach lagaí ar cartan san leis a gotóig nadidir bé Jamie Moynin a thug fé an sprúcan báta san ach an íocht san na mehir fóríl Fágan san go bhfuil chiad ráíocht mehir fóríl ó bhuachlí Naomh Bhréanainn Killarney gan dát cornaí Ógáin buirte cheir bhóta san níl sé buirte fós ag buchalí Cnoc an tSamhraidh ach a bhíochantar an dáir na sa agus sin níos mó ná leislí tíd i chiad le duim semach ná beag feic atara agus gan dát má cheachlín siad chorm téis go má ama an sa beag an breise gan agus caffar buirteoir a bheith a gin ar a lá agus le cúnamh dé ná ráis se chofhada le cmórtas cican na pinóise mar ní dólamsa go bhfuil sin cartná cór téiste de bheith gobar a bbliana fad go raibh fámach agus cluthe chailúnt an clísan ach sellh na caidan san is go rónán óthir pas láimhe seolta ige chofada le James Donlan a fachtanis ige óthir a ríis bhí sé siúd go chúntacha fad a gluthe canis chonachta a sin builteachchanis Ellie Rooney a takeamach ón lína lán tosig agus hósa giúr san amach tá Joe Campbell i ddírig Ellie Rooney a raim siú a cha fachtan san istig agus sellh na caide fósa a buchalí Sligeach Tás nó siad a ríis agus siar a hen siad leis a gaide báutasa agus íarracht mór grí mílteach a seacha Johnach Cairnóige deanta go mahan san agin báideoirach níla daint sé glanta an passan seolta teasna cad a dhéana siad leis seo agus sin sorflacáilinn san ach éireann GU éireacht a sin seolta thar sé trasná Ca mé chin tú cé fuair a scór san ach nábach san mar tá na fór na carma sa ach beidir go bhfuil semchilárna breásásta go háir se trasán na chuisí mar bhí an dain sé rán gomach báide ann ar deire ach í sin seolta háir se trasnáin agus na fór na carm sa a lár na huaire. Cíimi de sagus an kickamach san buirte buchalí Sligeach Dylan Walsh cháfuinte go dísaige a sin builte chofada le Ellie Rooney agus hiachar sin a bhuachal bhíidir chun deire le tífuinte chuig nó sé nómatí óhain a chanis tá de méth chun cín don darna bátas chluthe sé fuinte is ige buchalí Cnoc an tSamhraidh héanna dó chuig fuinte ige buchalí Killarney agus buchalí Sligeach a méth chun cín Mar bhí rá bhí luchta go daoine a rá náthas líonsead chluí go tappaigh a hiach gohfuil bhalir scéalán inis inmh speisiad a súil go meisiad ábalta an taspáint go meisiad ábalta leanúnta reiglis an taspáintasa agus buirte glán a chicamach sé ó mara don tarnabáta agus a ducaigh scór eile asa deanta go maithan sathcha agus deiscórála an sunnaisteigh ag Gavin Lynch agus é sin seolta thar se trasnáin agus an nimmartar fad inis á dhéanamh ag buchalí Cnoc an tSamhraidh agus iad a methe ráfuinte chun cínan sa 7 pointe le héanna dó. Sé ó mar inis an ráiche amach glarnach het san buirte buchalí Sligeach agus tháinig rá scór as san ní bheith sé sásta leis a méid san ach ten sé fadamach inis a Joe na himireoirí lár Páirc agus bhfuil ceannar deire buirte gan sem tá agus cad a dhéanana siad leis sin a sin builteisteach a Joe an chúine léite go maithe basan ag buchalí an sem agus ag Timmy Moynin pas láimh seolta ag Timmy ach trohíarracht carta fadan san nadidir cad a ráidir i dtíarraigh a bhainteach leis an passan ach is isteach agus is a fóríl a chuig an tíarracht san Tás gom ná ráidir tuairt fes scór ach neidir an le chuisí ar fóríl snéiche tíú ceann atá methe ar fóríl ó bhuachalí Naomh Bhréanainn. Don nach Bhréanainn is leis an gicamach agus sa buirte gan sem agus deanta go maithan sa ige Jamie Moynihan nach a rééis níle passan tóiste bhí sé dearg Luke Crowley a raimsú agus íarracht eile a mehead fóríl rud a gágan go bhfuil cheir íarracht a mehead ar fóríl ó bhuachalí an sem agus ní bheith siad sásta leis a méid atá feicecha go dísa. A sin builteach an son agus deanta go maithan san ag John Kelleher bhí rála bh tús an chluthe go mrior agus go bhfuil síl caide úntacha ag seoach deanta go maithan san híar ag Rhian O'Callaghan Pas láimh seoltamach ag siúd chomhfada le Joe Campbell agus sin pas le dámhanis isteach chomhfada le Roland Nyland amach Cluiche agus sin fácan na déag ag Nyland a bátasan
Cíimi de san Serchic Bruntaire Sem agus Charlie Keating. It's all live Gurtu a Carasco, Neil Moran, Feckigan, O'Dog Shan Markson, Church Hugno Shay Nomatis a Clach, Nish Cíimi, agus Ruher Ianavige. I will Coláiste enter about the sun, Toy Dare Rachor, Dylan Walsh, Tráchtaire. Akamali, Coláiste, Ian, Dylan and Maidson. John Keller Nish. Na mi tíní a rástanú darug a siúd ach tá siad feicáilach go maith. Éadán an néalach nish is an bolteisteach ige agus a túrt fan sprúch a ceabhar san. Tá Crowley ach de sin I meithear fórí agus nádar tá an seminis a túrt fe scór an na béidir ná cheartó bheith cai siad a bheith fáinach cai siad socrú síos ábharín mar tá siad gáfaointe chun deire agus golóirí archtaí agus golóir das na passanna san a meisteach a Joe an lína lán tosaigh a meithear fórí luathe. Se chuúnis captain na fórne James Donlan chofada le Mark McDaniel inis cad mór gríisteach an son agus a Mark Leite an sunistig agus a brunta gen réitóir agus a stólim a ríis go bé sé O'Neill fear a fuair chiad scór donglathe a daimse go countsa leis se citóig go bhfuile se íseo níor an chat don debhsa don Páirc a chuidir se seo do sé O'Neill agus hiachar sin mar a bhí sa rábhí idir tíofaointe chun deire I téamh seáir is a chiadland so a chanis tá siad a meithead tíofaointe chun cín hoch buinte I gceith buachalí Cnoc an tSamhraidh go héan a dó I gceith buachalí na Bhréanainn Killarney gan éon scór feachtagus an le chuúd nó me diaag nó mar sin an nuas an áide héan John Kelleher agus há se amach agus sin passan is seoltaige Cho fada le Darren Ryan agus bhfuil deiscóráil inis Charlie Keating ach seán inse again uair cinúnach a cuine bhar bháide bhí Charlie beidir gur ach sé níos a bheras túd fé puinte an bouta san a chuir a bhreithúntaí inis a hen buachalí Sligeach Ellie Rooney an passan seolta chasan na Páirc ige sellh na caidir inis ige Joe Campbell sin buirteige chofada le Ronan Island sin siaran son chofada le Michael Carroll seo imirt bha seo glúiseacht bha ansa ó buachalí Sligeach ach dianta go maithan san lagíoachtar deire léite go maithair an 9 séire san ige sé ó mara agus amach a hagan buachalí an sem Killarney lei sin Mikey Lynch inis Mikey buil an na caide an son chun cín agus pas le Jarvan son ó Vikey ach numa cut do bhrú áchar an son éadán O'Neill Mikey lanta eileis a ré chun cín sellh na caide an son inis ige Callum Cronin puinte go dísa ige Callum an bódír a chúsáid ige seacha Luke Crowley chuig an buireach dearnach a bhfuil se ar fórí Míá leis an bouta san fágan san bhfuil chuig cín cur ar fóríl ag ge bhuachalí nó riachta ní bheith banistóir na fórne tuagsásta leis an Joe Neary nó gam le scéal Kieran Hurley bhí se de cheartta marrá nach an cic a Hogan teach san agus he builte agus bhag nach raibh sí sin fachtan san ige Jamie Moyne nach he builte sí ige Jamie agus sellh buite leis ige buachalí Sligeach agus nuair a hen se a ruthar marse tá Bhréanainn ágáilte agus ágáim siúcha a lína cosanta buachalí Cnoc an tSamhraidh a chu deirí hir hail sé James Williams a glan amach an 9 séir Mikey Lynch inis sellh na caide inis ige Sean Fitzgerald agus tá scóra tastáilte ige buachalí an sem níl ceann feachtacha le téamh se fada agus an glóir fada inis a techt ó buachalí Sligeach ach sellh na caide a gcónaí ige buachalí an sem Alex Hína inis a dearg Luke Crowley a ghaimsú a chiachar sin bertí ar a Luke Crowley tá léite a gaid díirech agus a módíirech san isteach a Joe Luke Crowley ige buachalí Sligeach agus iad san atá a techt amach leis gan dát is beag daoine a thug seans do buachalí Sligeach fiúbhain techt amach as craibh chonachta iadidir méid san ní raibh daoine túirt mórrán na henstóibh an sa nuach duine seach le stig don seomar feste san leistig don Benéil san go greidir san gráidir na hen peog chuma le buachalí an sem agus hiach go bhfuil tead á léirú an sa an báthir Páirc a láthar nó huaire Ellie Rooney a take seach agus é gimmert a stóchair an nachad slaat idir san agus an líne agus gam le scéal sin tócha róada an son ige Ellie Rooney nó go cos céimna I deir réiteóid agus má Ellie Rooney chun teachtamach ón lína lán tosig deir Luke Crowley gúil teisiú chun teachtamach leis a chanis ní féidir le módíire a gúsáid mar ní Lucas sannasteigh agus leanaíon
Alex Hínahan bachal Chróci Killarney leis agus é sin buailte chun cín ach neadar a ladna an gartómh bheith tuairt feith scór na mar sin mar níl siad á socrú féin agus is deis na scórála iad ceart go leor ach an deis na fosiad ní dóla mé agus an rud a hasí má sin ná socrú sí san is agus scór a chaimsú rimis a hédig an réiteoir an sa i dúam do le hama ach beag buachalí Cnoc an tSamhraidh beásásta leis méad atá buntaach cosún Ellie Rooney a dain na le féin ach sin sár chosint an sun diantaige timí maine nó sa ggóir amach ach ce sellh caiiltige Rooney a fachtar naisige Shelf na Cadden Sonisige Joe Campbell pass live cho fada le Dylan Walsh. Buchal mór láidir Dylan agus an bearna san atá a líne cosanta an sem. I'm sé again is a reach agus a meg rodíní sa vasa the buchalín sem. Deisi consáir bóide ach a reach sár chosantan son here ach an réiteoir rá go lag ceanda chosantóirí an sem láver a gaid an son a dalamh kick éirice the buchalí Cnoc an tSamhraidh agus má I'm sin shed seo beg sé faointe idir na fórne agus cé Vach árásan rimis tús a chluthe mar bhí sa rá sem rána cotínteachta ach deis úntach inis I gé buchalí Sligeach an bearna son a bhíadú amach go sé faointe agus is tólam go bé Mark McDaniel atá a teachtamach chun seo a Hogan sé róna nailin na Hogan na Saoirchic na ní hé bhuachalach fear a takar Ellie Rooney agus cheacamach taí maithaige agus heige mar takar fácin na dhéige sunnaige sé Gavin Lynch is atá a dul chun cín Pointe go dtí sa fachta I Gavin brúdiabharir sé ó mara áíoch an Cluiche cáraigh a chadsa Roisíiseach agus Roisíiseach sa líontán ganna in darú diantaige Gavin Lynch agus hiachar sin inis hÉireann na hochtaige buchalí Cnoc an tSamhraidh agus hÉireann na dóige Naomh Bhréanainn Locht lenta buchalí Sligeach lán de leo lán de cheo agus lán de cheol gam le scéal agus cnebh ná bhéidís agus iad sé faointe chun cín Shelf a gad tastáilt ó sem I Killarney agus fachta an son I gé Sean Fitzgerald Coláiste déanta hÉireann an son Paul O'Brien inis a dul chun cín Rushkel Darren Ryan a dul chun cín James Williams a passáil na Cadden son cho fada le Alex Hínahan bhfuil freagra a géir a scór son bhí sé cuioine bhar bháid an náid in déon darúdar sin mar gá báide fachtaige go dísa agus inis puinte fachtaige agus hiachar sin sé líne lán chúil an sem atá tééis na scórna ar fadaáid puintin den nó Callum Cronin Luke Crowley agus Alex Hínahan bádig an bhharcíanna agus an Bearna san leide amach go chuig faointeach Shelf a gicamach buaite an son ag buchalí Sligeach Mark McDaniel siar cho fada le éman cín Ronan ó hÉireann an son Chas na Páirc héin seisiúd leis sin éman cín a lorg na Cadden passamithe á bhrín ó sa chóir amach a cha fachta geisiúd ples de ghólainn fachtaige dear a réiteoir go raibh an ples san carcalóir agus a módíireach inis in úsáidecha a cha réiteoir san Rá go raibh Ellie Rooney a tarach agus stracha cheann de Janzathe an sem agus an Saoirchic bruntamach wathe son agus nábheáileo an leasa I siachnú le puinteanú mar sin chun an bearna son a leidú seach go cheir faointe mar tása gunnar fad I gcén levéalsa ní fecinéach ra cheir faointe ní dócha go fecinéach ra chuig faointe ach bhí anna hamil idir an scór son a daimsigh Alex Hínahan agus an scór a fórach hiachar sin agus an réiteoir an múnteoir a bhígam agus an scoilt sa cheannagam ach rá go raibh Gavin Lynch go dtug sé sun sa rám an son dá chéalaí córaach James Williams agus mar sin kick séir a bheith ann teasan na Páirc hen Williams leis sin cho fada le Éadán O'Neill Éadán a buile na Cadden an sonisteach agus fachtaríise Alex cadíanana se le seo pastáin séireach builte sonisteach agus raspar de chicken son agus builte gunna bh teasnán nadidir an rib don na chóbríon Mach sé ábalta an iarachta na hábháilt ach pointí atá tastáiltón seminis má han tú cho fada san amach óbháide há sé dechar báide a chaimsúach ar bhrethún sínis a hen buchalí Cnoc an tSamhraidh agus bhí réiteoir an san ábhlín a cúpla nómatóhin go bé Ellie Rooney a bhí a cumad gansaí leis an bháin
takeí an son captain na fórna Cian Lynch a chanis an réiteoir a go bé in agus nó an é Killarney ó séhí san hir se dochan cainte le Killarney beidir go leir sé leis leis a réiteoir a carta buínis nach dathe Killarney cai sé siút a bheith anna chóramach don go eile don gluthe sé chiic brunta sa inis bhuachalí Cnoc an tSamhraidh agus a meisiad ábalta seo a raim siú Rónan Island sin builte chasnan ach an chaid san cumata stigach há sé slán drumchun na Páirc ní léon dát faoi san ach mar a bhí sa rá bhí sé na feta le an sa go dtí beidir chuig námat nó mar sin rimis a chluthe na scamildú ordathe os argiún an áde ach cad é mar chiad le atá feicehégan an sa a Tuaim. Bhí buachalí Cnoc an tSamhraidh tí faointe chun deire leislí tíd an chiad le ach hiach go bead son atá chun cían sa ge le hama gan dát ní fadahhain tús an tarna le beimiid ar neis lei sin ach an scór an sa ge le hama buachalí Sligeach Cnoc an tSamhraidh a hÉireann a hocht an sem Killarney a hÉireann a tí. Son bhí leis an sunna ge Luke Crowley de buchlíonn sen agus sin cad le dearbh is seach le híine agus a dút fenstruach agus a nada is a líontá. Seachún inis buachalí Cnoc an tSamhraidh agus Rónan Island sin buirteach agus bhfuil deis bháide blacáúntaach an sunna stig nadidir céhína achar sa den bblion Dylan Walsh inis há neartta Dylan leis cínse Airne téinse tíd sa grínse héin túranse fe scór semach seanan sunna ge worcinúnach a Luke Crowley ach bhíochar seidínse an áde lena chitóig ní raibh mór an spása an bhar cíanna amach agus a bheith a Conall agus a Spórt tachad an na scoileach seo deiscórála eile an timireoir Lord Páirc san Dylan Walsh builteach a ríis Rooney a siúd a cruthú feibanna sin díireach buachalí Cnoc an tSamhraidh agus pas láimh a siúltan san ige chofada le Atlanta an pasan siúlta chasna cad a dhéanana siad leis seo agus sin sábhlacáilinn san ach an GU éireacht a sin siúlta agus an cicamach san buirteige buachalí Sligeach Dylan Walsh chá faointe go dísa aige a sin builte chofada le Ellie Rooney agus hiachar sin a bhuachan tarna báta agus a ducaigh scór eile asa deanta go maithan socha agus deiscórála an sunnaistigh ige Gavin Lynch agus a sin sem aimse ige níos a ríis agus a méid rudaí níos a bheasa do bhuachalín sem deise consáir bháide ach a ríis sár chosantan san hir brúdí abair sé ó mara áíochan Cluiche cáraigh a chadsa raisí seach agus raisí seach sa líontá dulchan cín James Williams a passáil na caidan san chofada le Alex hÉireann bhfuil freagra a géir a scór san bhí sé cuioine bhar bháid an náid in déon dearú
Sean na fórne teachtamach chun Páirc an sa agus an obair fad le déanta I get buachalí Killarney Naomh Bhréanainn ha me fiochan timppel inis na Páirc fiochan an bhfuiléin ahar déanta ach tá scórna atá stáil go tuamh tappa go buachalí Naomh Bhréanainn hena tí atá aimse go sun sa chéad le ní bheith siad stásta leis seach scórálan san ach má se beag buachalí Coláiste Chnoc an tSamhraidh beásásta leis méad atá déanta go sun sa chéad le mar bhí saráilibh má bhí lucht a bháin ar buachalí Sligeach bhí daoine rá ná sníidir chluichí go tappaig ach fioch go ninidir go sníidir an chluiche go tappaig ach siad buachalí Killarney a bhana sin ach pasfian tu go bhaige san aige Sean Fitzgerald agus Harris a taobhlíne a hen sí sin agus a taobhlíne brunta ar buachalí Sligeach agus ná bhreáileo san cáú do Leathcheannais Conall Ógáin gan dát níl sin Cornson buatige éanarin ó chuige chonacht ó bhuaig buachlí na háitin sa Tuam Coláiste Naomh Iarlath rá bhíle sa dó agus ná bhreáileo sin a chúteamh an sa an bhliain sa Seilmh na caide a gcónaíonn sa ag buachalí Killarney James Williams amach chomhfada le Jamie Moynihan a seolan passan chomhfada le Darren Ryan siar a héin siad Rís go Jamie Moynihan agus sin builtige chomhfada le Aidan O'Neill hí spás aige hí am aige sin builteisteach ceann mór grí ardan san isteach a Joe Luke Crowley is tólam sa go raibh Aidan na tút fe scór achas ar fóríl a chuig an níoracht san agus fágan san go bhfuil 60 iarachtanis cura ar fóríl ige buachalí Killarney agus an cicamach á Hogan tásáine sé gad donna O'Brien ach sin gháil le Jarvan san ó Charlie Keating Charlie Seilmh na caide an sunna maithaige timppel ar lár Páirc tein sé siar leis sin agus sin pass seolta stachan san chomhfada le Alex hína hen agus serchic brunta gan réiteoir an san Alex hí brú áchar ar a réiteoir agus há sé dían ar sin má bheith an tú ar láimh de chéalaí chóiric agus má haraginn tú isteacha Chluise tú fadóg na réiteoireann sa agus an serchic sa brunta ar buachalí Killarney agus deis scóráil inis ige Luke Crowley brú áchar ag go lucht takeíochta Sligeach sa green sé héin leis sé dasó go tí sin builteisteach déanta go maithan sunnaistigh ige donna O'Brien as cadí ar ag réiteoir agus lábhleacha ar sin ige stólim ag an bádóir nó beag an cosantóir caiga be an bádóir lasmo Tá bosca agus kick séir a bheith an na báta an áit cicéirice chnoc mar sa chéad leach ceann de chosantóirí an semileag lábhar ar dalamh nuiríonn na réiteoir se an réiteoir déarm seach nuiríonn na bádóir as gan dátas kick séir runt for ort agus deisinis sige Luke Crowley a sin í hóla Harris a trasnáin agus sin dianta go maithaige Luke fágan san inis go bhfuil an bearna laidathe isteach go cheir a faointe agus gan dát ní feice sin sna chluiche an cicamach níos á Hogan gad donna O'Brien sin builte go híise le gach dearbh leis cicamach san agus cic sé ar géilte an san agus buite an san déanta go maith ige Mark McDaniel sin builte seach go tappa ag seochún inis buachalí Cnoc an tSamhraidh rúnaí a gháil leis agus passan seoltaige chomhfada le Bhréanainn a fachtar naisintá ag Bhréanainn ar éis lena chetóig túir timppel ach ní churann san isteach ná amach ar Bhréanainn agus puinte fachta a rís ag buachalí Sligeach héan an é go san inis a chlár a scór héan na caitheigh scem Killarney an gíimiid staran sa tróna an gíimiid buachalí Cnoc Coláiste Chnoc an tSamhraidh a cáiliú do Leathcheannais Conall Ógáin bliana sa sin builteach agus a fachtarí ige céalach John Kelleher Mark Leite ige siúd a Mark builteach an cíine gan san chomhfada le Callum Cronin puinte bháin fachtaige Callum sa chéad le rialah bhaintáiste is haimmarta gan réiteoireach ar deiríthir hail níor a bhéin bhaintáiste techt agus carta buí is tólam á bhronna agus is tólam go bé Rónán ó heithir an son Caime sin i chinúdíh a chu réiteoir dul chun cainte leis agus is tólam go nochta se carta buí agus rá gribhann jamús an ard aige Rónán agus fágan san inis go bhfuil an chéad carta buí brunta ar buachalí Sligeach gan dát brunach carta buí an san sa chéad le ar cílan ó sé a buachalí an sem ach deis scórálan sa chuinis agus deis chu an bhearna san a leidúisteach go cheir faointe leis a gitóig cuman a maithas ar sin Ilan géir go maith ach an bratbá an ordathe san istéig agus sin scór le dearbh
ó bhuachalí Killarney, hÉireann cúigin is chlár scóracha san. HÉireann é ige Coláiste, ige Coláiste Chnoc an tSamhraidh. Donnacha ó Bhréanainn. A bhuaile na caidimeacha Joe Lár Páirc. Agus buaite ríise Killarney agus Charlie Keating agus inis bhfuil deise tacht bháidin sa seo chun Luke Crowley agus go leor do máiste ach rathú ige siúdach tá na bróga scóráilta fácan na díag ige Luke Crowley inmh agus iarracht eile imhead fóríl agus má chailinn buachalí na Bhréanainn Killarney an Cluiche san be sé do cuiineh siar ar na deise na scórála gam leis scéal atá caiilte acu. Donna cho Bhréanainn. Sin buailte macha Joe Lár na Páirc ach céile hasan na mo ach Charlie Keating. Charlie inis passan seolt ta chasnaige ach léite go maithir an ein séire san ige Dylan Walsh. Seo chun inis buachalí Cnoc a tSamhraidh. Shelf na Cadinson ige Micheál Carroll. Macha hen se cho fada le Lee Rooney. Rooney inis rial am antáise a dúirt igen réitorgad san níor a bhein buntáiste tacht agus raimid siar don Sligeach. Agus siar a héinsead leis a Sligeach, Shelf na Cadinson is ige Mark McDaniel. Chasan na Páirc ach sin blacáil le dearmh agus a módíireach an isteach a Joe Luke Crowley. Luke Crowley Joe na Caide cá breaba sí sin isteach a lábha Rónan ó héir agus sin. Pas le na chuis, pas le dearmh. Agus inis buachalí Sligeach. Teachtamach leis a líróid agus chasan na Páirc a héinsead. Shelf na Caide is ige Paul O'Brien. Macha hen siú go Joe Campbell fear 4 pointes hÉireann siar cho fada le rian ó Callahan. Agus snéindih síocht idir is agus buachalí Chnoc an tSamhraidh. Tá siad sa beo fáinach buachalí Sligeach nóair a hen siad ar an únsaí ach an Killarney. Cúpla báta thugad ar fé scór, cúpla báta thugad ar fé pass ní dóilm go raibh na deisean na san ann chun túirt fuatha ach dhéanadar ach nuair chuoíonn túir hochtaíocht a metheir fóríilmhatha ní bheith siad peach sásta leis sin. Rónan Island siaran sa cho fada le Rooney. Iad tóiste iad fáinach ó chús an Cluiche. Shelf na Caide is ige Michael Carroll. Siar cho fada le Paul O'Brien. Téim Paul the son agus builinn sean lírótan go Mark McDaniel a chan Shelf is ige Dylan Walsh. Chasan na Páirc a héin sé siúd. Agus sin pas le dearmh seachsa chúne Joe Shea O'Neill. Shea O'Neill. Háscór go dtí sa fachta ge siúd siar a héinse go Ellie Rooney. Passan son cho fada le Rónan Níland. Siúr cahar típla ar siúdach a passan seoltamach aige cho fada le Mark McDaniel le túd a túirt fans beochach lágíochttan san ó bharc steach go lá an báideoir a chuig an iarracht san agus Shelf na Caide an san aige Alex Hínahan take siar a tacht a gáir ed a chosantóirí. Gan dát sé Alex Hínahan a fuair an chiad scór do bhuachalí an sem báide daimse sé siúd, pointe daimse sé san a Joe deide an chiad le ach Shelf is ige buachalí Killarney agus me sé dábalta scór a gaimsú an Luaiseacht sa Jamie Moynihan agus an kitó agus seachan sa ríis go Luke Crowley. Luke Crowley a siúd mar spiúcha agus a siúd á thocrú féin. Bhí sé cuioine bhar bháide agus Harris a trasnáin a chuig an iarracht san agus inis nílach báide gláán idir na fórne. HÉireann é ige buachalí Sligeach. HÉireann sé ige buachalí Killarney. Cé a cháileoig do Leathcheannais churann í Ógáin in na bliana sa. Gan dát was a gluan vicnós ar carútséis a dó ar lehanach YouTube TG card begin Cluiche Leathcheannais eile buachalí násannarí buaiteoirí an chomórta sa an rig áiachant leis an nóma agus be sé sin beo again mar a bhí sa rá ar lehanach YouTube TG card mar sin má had a hún lecha ar a gúit ní gágad fágan don lá mar tá an Spórt a fad again idir an lehanach YouTube agus an canal é féin TG card ach se chúnis buachalí sem Killarney agus sin cad le dearmh buatan sáiste gan isise go bhfuil deis górála agus iad a tód fé pointe an trasnáin buailte ach an báta sa tá iarracht Timmy Moynihan a mé Harris se trasnáin agus in níis nílach á faointe gláán idir na fórne ach ceann de miróí buachalí Coláiste Chnoc an tSamhraidh síntan sanna stigan isise agus Coláiste a chur ar siúd ach
Beshes a mood need fakir in the forn and so do I'm a lorn the word. Marvis around the Conall a deer a gart, Hun Caddy Gimmert and so Tronona and the fat layer fad. And Gianna Taniv, Keg of Will Kupla Scammel, Dove Osar Gun and Order, needed this puggy and sonoma, Hogan Chip Count, Festina Bratacha Ta, Fudna Park and each of the shade in Echer, Martian Nile and Ray, Martian Nile and Horn the Guy Higadine, Kimmy the son. Coláiste fachtan son agus is son go bé run an áhéir an son agus ní hastóch ó bhuachalí Sligeach go gail fi sin ach donnacha ó Bhréanainn is leis kick amach a Joe Lord Páirc cé bhuaigh selle verse í sin tite chun na talún Callum O'Shea a me sí sin ser kick brunta again réitóir agus seachún is buachalíon sem námh Giolo pointel a raim siú an so a hasad níos fainní about sa siar go Charlie Keating Kylan Charlie and Learodeach a réitóir is son rá go raibh I miró Lord Páirc buachalí Sligeach Dylan Walsh Ógáin ro Ian Leathcheannais agus ser kick brunta Alex Hínigan cadí anna sé siúd Rai sé siar ní raibh fecha tarlú os a chóramach agus a túd fensprúch ó náid san amach ach sé dachar pointe raim siú sin nimmert Ciallmhar an son ó Alex Hínigan Shelf na cadde son Alex a gcónaí brua diabhar a chur siúd agus din semach nar a bheith chalís an sonach ní methe réitóir agus ní cheartdul an na chuine ach buachlí Sligeach ní se tásta le cúpla cinenne táimithe in na gcuine an Sathairn le ach tá sé seo ábharín níos goide don máide agus an báideoir sé ó mara ó chrócaí Killarney siúd a hagan suas chun íseo ó Hogan tá sé tamil fada amach me sé ábalt an bearna sa a laidú go an scór a bháin buailte lena chitóig I gceabhaid sí sinna methe isteach tá ach isteach go lán na báideoire atá sí sinna methe agus fágan son inis go bhfuil an bearna cíanna idir na fórne sin buailte machchan son ach dianta go machchan son I get Jamie Moynihan beag nach Shelf Bhréanainn get Jamie a dianta son again darnaí Iarlath I get buachalín sem agus éis le locht lantan sem agus iad a túr takeíocht don scoil sin buailte stachan is Joe Lou Crowley cadí anna Crowley casa sé isteach ach a rís isteach a lán na báideoire idir na hÉireachtaí atá methir fóríl tá sa go bhfuil an trasnán buailte chu leis an polla ferró leis chuig an dá hÉireacht son fóríl ach cheart go méidís a gaimsú na scóir na son ní bheith sé tuagsásta leis sin mar ná dámach lefiú das na scóir na son aimsethe chu bheidís go má chun cían sa ach mar a hasan rudaí siad buachalí Sligeach a há chun cían a gcónaí Shelf na cadin san a gé Gavin Lynch héan na héan fachta gan bhar cíanna teas na Páirc a hénse leis sin a cha cailtin son a cha fachta hana sé gé Ellie Rooney siar godí captain na fórne James Donnellan sin pass le dar a bheith seach sa spás an son ach a numad agus Shelf na cadde Bhréanainn sa I gé buachalí Killarney agus slán go maithan sa inis drumchlunt na Páirc I gar a suas ábharín ach fós inis tá an chaide cut Darren Ryan amach chomhfada le Timmy Moynihan Timmy siar leis an bautas an chomhfada le Ciall O'Shea a harín sé sin stíl na himara ach a Shelf a gcónaí a cut ach níos mó fáine ó léirún sa a get buachalí Killarney sa tarna le Cian Lynch captain na fórne pass loivan sun go Mikey Lynch se tachtú as Sean Fitzgerald Shield Jamie Moynihan ó sa chóirsan amach Jamie na seo hocrú féin lena chitóig sin darmh sin scór agus hiachanis tachlahigan a Tuam sa gaibh Pointe glán idir na fórne héan na a gé Coláiste Chnoc an tSamhraidh héan na hocht a gé buachalí Naomh brundáin agus cadé mar chuimhlint atá le fiscint sa agus is dachar buatóir a ránú ach beg buachalí Killarney beásásta leis méad atá diantacha an sa tarna le bhí bearna de chéir faoin teatara
Nuair a chuadar seacarís na seomra festis don sos le hama ach an bearna slúidir na fórninis agus seilm na caide buatan son ag Airne Ógáin agus ní hamháin son ach séir chic buatige agus an nimmertar fada dhéanamh again semilár na huire. Teachta níar úntach déantacha. Sean Fitzgerald a bhfuil son isteach Joe Callum Cronin, siar a hen Callum Cronin go Sean Fitzgerald arís. Sean Fitzgerald lena das óga sin buaite isteach aige agus míán son leis a bouta son an íarcht son na mehir fóríl. Fágan son inis gohfuil 9 cín de íarchtaí methe mú bhuachalí Killarney. Ní bheith siad peagsásta leis sin ach má chalín siad don Leathcheannais i gceann áras. Ní churig son isteach námach ar na buachalí máir Páirc. Beidir go gur isteach ar bhur an banistíochta achas do lá eile sin níl fachat le díanamh Leathcheannais ach í bhuachtint. Sin buailte suas inis Mark McDaniel. Wallach spás ó sa chóir amach a cialmhar leis a passan sin seolta isteach cho fada le sé O'Neill gá faointe go dtí saimsa sé lena chiatóig ach an íarcht son a methe fóríl agus muna bhfuil darúdar am stoiln go bní chiad íarcht atá a methe fóríl ó bhuachalí Killarney an so agus cíimiad a sohanis sé ó mara. Sin builteach agus Dearg Sean Fitzgerald aim siú ach gan fac aim sé geile sé gicsan ach an lína bán hála gan da líne agus cic taobh líne a bheith ann inis do bhuachalí Cnoc an tSamhraidh. An mó díreach an úsáide chusan inis choráid sí sin tití sin na míal bháide agus a bhfuil a deise chuir bháide an sa sláí siúachcha le deir a réiteir an chaidsan ar a dalamh há se anna chlibbert carta sa idir na fórne a cha buitir naisiantá ge buachlí sem agus sé ó mara pas cialmhar an son a ggé sé spás agus áma sa inis an son a mó. I get Timmy Moynihan and Seolan the Cadison swas na Páirc agus na helivinis I get Edán O'Neill Shachanson chof had le Luke Crowley agus Mia Cartonson le Luke Crowley binner Kielver weg ach ma visha Kielver o Luke Crowley visha late go ma Robert O'Kelly Lynch agus a machanisha Hagan buachali Cnoc an tSamhraidh leis an líród son agus sellh inis I get Bhréanainn a siú de sláánú na himiróí is sláánú sellh na cadí gan sem seo cad seo dearmh seo Leathcheannais Cornaí Ógáin níl fac níos a tochtaí ar halamh an damas na himiróí sa lár na huire sellh na cadí get Timmy Moynihan a buite siar san chofhada le Luke Crowley a siú takeamach inis ar na had slátábhrí nach dianta go mahanson is si go get Rónán ó Héir Carta buí brunteir ach níl son na curisteach Naomh ar an tógánach sellh na caide an sahanis iad bra má leis an gluaiseacht sa iad a fiochan cad is séile a dhéanamh leis an caid sellh na caide I get Bhréanainn siar chofhada le ó Héir sé siú a hosaige gluaiseacht agus téanna passan na fad chofhada le Robert O'Kelly Lynch pas láimh go chofhada le Gavin Lynch a macha Jo a daobh líne a hen Gavin leis sin agus tá siad a gús buintúsáid as drumchlan na Páirc an sa Mark McDaniel a trá leis chun cín Robert O'Kelly Lynch inis a siúd a tút fensbreoch íarcht mór grí mílte chuig siúd a chun mór cúil an sanna stig agus an dá lámh ó hebh go taobh a siúd agus sin an tarna íarcht atá am ar fóríl watha an sa tarna le fanan an scór mar sin mar a bhí Hēna naile, hēna hocht, agus cuiblin túntach tá dhiiscint an Hogan. Choraig sé ó mara leis a gceansa. Chna chearta húirt an dáirin is fada amach a háis a dul leis na cican amach sa agus sinna breod go mrálim hén go persanta dhiiscint an módíirech lig don gaid an chud obair son a dhéanamh agus Callum Cronin an son brú diabrach ar Callum an réite an mór taobh líne rá go ghaig I líróid Harris a taobh líne ach má se an réiteóir rá gan inach Coláiste an son ar Callum agus inis buachalí an sem an aim seo siad an scór chun an chluasa a chur catharum ach ní dhéana siad agus amach inis a hagan buachalí Cnoc an tSamhraidh leis sé O'Neill Siúr timpplair sé ach dianta go maithaige agus buite ge chofhada leis Joe Campbell ach dianta go maithansa I get Luke Crowley bulí mór an sunna stig agus a crothú go leor feiban sa do bhuachalí Sligeach ó hús an chluithe sleis céim a dubh na láimh diise ach a ríis agus tá brónar amach níl se
cúirithe gom a móbáta go bhfuil iarachtaí scóranna méisteach go lána báideoir an son donnacha Ógáin ach duine amach bhfuil chugnú sé iaracht sána an sonna stigeige. Agus ní peog sásta a bheith lúk leis an iaracht son. Ach, tá sa gom cé bheith sásta go siad son himiróí. Coláiste Chnoc an tSamhraidh ach a ríisiad na cosantóirí atá chun cín sa chluithe Sathairn le. Dul chun cín atá an sem. Lug takeíocht a bhuach Sligeach agur Coláiste tiltte go son an báta sonnach deir a réiteúir ná raibh agus séisiúd. A dhéanaan an cinnear deireach seachún inis I mireoir lár Páirc na brown dán an chiad scóir an gluthe fachta an son ag Darren Ryan agus na fórna carramasa a Tuam hÉireann na an taobh gan fac nung rás I atara an sa cé thuair agus swailo cé cháileoigh do cluthe canis cornaí Ógáin na bliana sa is dachar léabhar ach mar a bhí saráileh an son níos luthe má seachnaíonn siad carramasa téis lán ama gan dát beg ann breise again agus má seachnaíonn siad carram téis ann breise is comórtais Pucanna Sarah ar kicking the pinós gam le scéal Pucanna Sarah bhí sanna gumas gan an ráithcar a chamáin mo chuir bar ach ní hasí ná aine go dárlách son Chasan na Páirc a héintse ach fuile chama fachta gan dáirin na is a sean rásan sa agus a rásan na buite I get imiróí an sem agus Timmy Moynihan a sin pucad tuas an talamh agus sciúntaach léide hin sanna get Timmy siar a héintse go Luke Crowley an as go Timmy a ríis bhí se le chuoine bhar scór amach a héintse san go Charlie Keating córa ceiste feisiúd níl se feice gan an carú canis na mún a gona drochad na boundin áte gortíocha Ní raibh sé gimmert sa chluithe Leathcheannais ná sa chluithe canis ní raibh sé tastáid ach má sé duine amach me sé tastáid an sáin isisiú ach Iarlath san na seachtán sem agus a túd fens beag an son agus iad a meach an cín ón buinte ó Sean Fitzgerald bhí Jamie Moynihan a bheile beidir chuignú sé a neomatí ó hin Aimse sé siúd pointe lena chetóig ach pointe leis a dasóig fachta ag Sean Fitzgerald inis agus buachalí Killarney a meach an cín. Mar a bhí sará go dísa sa chamórtasa buachalí Cnoc an tSamhraidh os nódís cluiche bhreamáil ach ní is scéal de fiúla bhí an sa inniuh os níidir an cluithe luas lasrach ar fad ach Sathairn lehan sa Tá rudaí 6 tite as a chéile dóibh nílach an faointe bháin aimse go gáíarachta meir fóríl, híidir chear a faointe chun cíine go le hama, níos tá siad pointe leistíir, a meid freagracha ar faointe Sean Fitzgerald, tá deis úntaach an satha coinis le Rónan ó a heir ach immert bra feinich ó Rónáin agus é sin builte teasta an sonna ge chofhada le Michael Carroll a builteisteach a ge Michael, seachúna is Ellie Rooney, túr cethir timppla ar siúd, pas láimh seolta ge go Paul O'Brien, Mark McDaniel inis le ciús na breoige ach iarracht eile a methe ar fóríl agus duine amach go bhí an báide híos a taobh lámh clé agus me fiochananta jo an seachtán sí sin an báide scórála an neomh Dacrachtaí ag an dáirin scóráil thuas ach fós feic idir na fórne ní feice an faointe bháin ach gan dát ní lech séanú seachta neomatí fácas a chluithe an sáig sin builteach agus sellh na caidinis I g buachalí Killarney agus ag an timireoir Lár Páirc John Kelleher sin builte go háir ach drothíarach ceart ag siúd sin I metheir fóríl fanan an scór mar a bhí an dát nuair a chiisih 60 neomat builte an son sa chluithe sa ní bheith feic an son ach pe méid neomat a anbreise atá le nimmert ige an réiteúir sin builteach an son a g Donnacha O'Brien, drothíarach dóghnacha a fachtar leis an táine sé g Timmy Moynihan, bhfuilach spás a g Timmy, chuann sean chad san siar an son chofhada le éadán ó níl, bhí amige éadán, bhí spás a g éadán, ach ní raibh sé ábalta an chad san I cheola Harris a trasnáin. Fágan son go bhfuil an dá iarracht dearnach chur ar fóríl ag buachalí an sem.
Donnach ó Bhréanainn is, be sé sú le cicamach níos a bhar, éimean cín bhfuil sé sin a lorg na cadde. Má tá is fadamach a hénse, a sin i meheamach agus a buata rís again sem, an bautas a buata i get Jamie Moynihan, siar a hénse go Luke Crowley, a cín iver tuairt fan scór a bhí Luke, a chan pass láimh a sioltamach again son, go Cílan ó sé, tein Cílan siar leis, tá puinte fachtas Sathairn lans a ges Sean Fitzgerald, lag iirecht eile ag siúd agus an si iirecht eile ó bhuachalí Killarney im her fóríl, an dá iirecht déarnach ó bhuachalí Coláiste Chnoc an tSamhraidh me her fóríl, ach gan dát tá brúar na himiróí sa, Cluiche Leathcheannais, dearná ní bhín siad chós splódroch, agus beidir ná bhín caidán na caide, cho úntach is a diatach si a bheith droch chicamach eile ó dar ó Bhréanainn, agus seachún inis, hínigan, ha sé seo cíine bhar bháid an náid in darút bheith sin, ach sin, Cosin dunsco an son híar a buachalí Sligeach an réitóirí ra trasna an son ar cheanda I miróí Cnoc, Coláiste Chnoc an tSamhraidh mar sin is airchic amach a bheith á na líhéan airchicach an sellibh a thuirtanas again réitóir an son do buachalí Cnoc an tSamhraidh is leanófar leis an imirt, sellibh a déir a réitóir, sellibh agus feig an scór a thuairigh na fórna cothram an sa a Tuam, sellibh na cadin is ag Robert O'Kelly Lynch, cadí annig Robert leis, pass láimh a sioltaige chofada le Paul O'Brien, siar a hénse go dtí captain na fórna, James Donlan is, an pass an sioltaige siúd, chofada le Ellie Rooney, ha sé seo beo cúmpórdach nuair bhíon na líróid I gé ach fiachar falla cosanta buachalí na brandán ó sa chóramach le cuine ver tuaim fan scórach tháinig mála tú aganéir seachún inis Róna Island a tuaim fan spiach agus hiachar sin a bhuachal ceandas na bóidí is ar ag chéad tú an deire seachtainna sa bhíidir chuinte leistíir inis tá sé a bheith gáfuinte chun cín dó an ar chlár an scór ag buachalí Sligeach héanna de ag buachalí an sim tá míad beag nach ag deir an chluithe dinam semach bud chead ma tú mar sin fácathe, sellibh an gaid ríthátach, sellibh a gicamachsa, chótáchtachtas na fórne, sé ó mara, córáid sé leis a gceansa, dinam semach go me sé díarag John Kelleher a ghaimsú, nó béidir Charlie Keating, tá sa ag bhfuil na rána san na mothige a Joe Lord Páirc, lena chitóig amach a hénsí, be sé na chuimhlint an sama. Charlie Keating a gaidí an ordeach, sé Ellie Rooney a bhuhan sellibh a gaid. An gíimiid for an ó Sligeach, istig a Leathcheannais, coran í Ógáin, cínig ar an ardú anama, ó thuairach sé seo don gún dé an omláin. Tá siad a gimmert nútála, tá sellibh na cadécha, agus tá siad chun cín, an rud is táchtaí ar fad, agus iad breá socar inis. Sellibh na cadde a gé sé O'Neill ráfuinte go dísa fachta gan bhar cíanna siar a hénse go rónán ótheir agus bíisiúrálta má bhuahan buachalí Sligeach seo go méid deachreachtaí agus na muir timpeall na Páirce an loch takeíochta chmead amach ón Páirc ní thug mór an daoine seanstóibh ag tús an chluthe ach hiach go bhfuil sead a gimmert nútála ar fad ach cés ar chic géaltecha nuair a cheappas go raibh sellibh na cadde buat ar naise Desin is again sem, agus an réitóir a Leathcheannais ar cheanda I miróí, bhuachalí Sligeach, is tórin go Cnoc sé, go raibh gansaí os seachant I get duinecha an son, agus iad a dír, agus an sem a dír brises was na Páirce, carta buí eile nochtathe, fuilech ama fós fáca again sem, tríú chead an ómad, do gan á ama, nó gáin ómad gan á ama, ach a meg, an brise mar ní chailim sa go raibh an brisí sa chluthe sa, nuair a bhéon bhrisin écharagan, Luke Crowley, sellibh na cadí gasú, brúdí a bhar a chorir, a passeolta seachan sunna agus ha buat ar nasin sa, chomá le scór a déir locht takeíochta bhuachalí Sligeach, Island an passeolta bhaig siúd, befar a caint ar a máide san sa scoil, le blianta fada, ach cai siad cáiliú inis, téistóibh an iirecht mór grísa a choristeach, Joe Campbell, puinte bháin, aim sé gasú go dtí, sa, dí halahú dianta gasio, agus inis buachalí Killarney, agus seo an na dtí a tháinig chun Páirc, Cillian Courtney, ó chrócaí Killarney sin, buailte stachan son, a Coláiste dianta, agus déir, Luke Crowley le Cillian, fága gomsa seo, agus níl sé, ach díreach leistig do líne
chuig féidir agus dahad bhuacha lí Sligeach mar taobh lína teachtasnach aige. Sa ráileat siar leis ní thuair sé fens beag há sé ábhrín rád amach mar sin builinn sean chaid san na Joe Timmy Moynihan. Siar a hain Timmy a chun cína chathe siad a dul tá scóir na tastáiltuatha Cian Lynchinis sin builte teaslan na Páirc aige an semadul ar an únsaí Cian Lynch a ámaige ní rá nach cháfaoin teatrar socrín sé hain leis sé gitóig agus thara sé trasláin agus inis níl ach pointe gláán idir na fórne dinim semach gúil míad an Naomh breise an bhuiile gáin hama against sem an pointe a thuach na fórne choraman sa a Tuam a Ghaimsú ní bheith éon dahan éachar ghonnacha leis an kickamachsa Donach O'Brien a Raisha Garrett nó Raisha Fada hiachar sin há darmh leis a gickamachsan an éine marcáil James Donlan captain na fórne. Coláiste an son dianta Ellie Rooney gan éon dahan éachrar siar a hain sé go rianó Calháin an bhfuil míad chun stairig iscint an sa an Tuam an bhfuil buachalí Chnoc an tSamhraidh chun cáiliú do churann Cluiche canis churann í Ógáin is beag daoine thug seanslah cáiliú ó chréibh Connachta chéidir ar son go ráidir ábalta dhéanamh cnéamh ná dhéanamh le miróí an was Dylan Walsh Passan Sholta siarige cho fada le Robert O'Kelly Lynch agus hiachar sin a rís chomá le scór fan drása donglathe agus Robert O'Kelly Lynch Dinne amach na fuil mór an do gortú a chur isteach námachar ach táach an mallart scíal ar a d bheile an Páirc bach álaigh deantaige éana marróir agus Coláiste a chur siúd agus inis brahann sear fad ar a réitóir an sunamó an mó ama atá fácas ochlathe ní bheith éon dahan éachar ar bhuachalí Sligeach leis an kicséirsa ach má gaim sin siad be siad rá faointe chun cín rud a chialín go méid báide a tastáilt ó bhuachalíon sem ná din darúd má seachlín siad chorum beag an breise goin agus má bhín siad chorum ag deire an séimh se Amazon beag gan dát commórtas picking na pinóis an sogain ach le cúnamh dé a bheith siad ará ní bheith son a tastáilt ach seo kick mór grí mílteach agus is tóling go ben timiróir lár Páirce Dylan Walsh seo take amach chuna seo a Hogan ní kick go hán gan scéal sé captain na fórne Janlin a thuairn fensbreach ach í sinna methir fóríl selle ver a gaid ríháchtach an sahanis sin é an ríhá san na mócha pointe há tastáilt an sem selle há tastáilt ó bhuachalí Sligeach an mó an breise imróig a réitóir an sochún ní acha an chlár á gárdach a ges na móir taobh líne mar sin nadidir sibh seach an chadsan buaite a Charlie Keating Coláiste deanta Charlie Coláiste cialmhar a sócha léfa ar a lehéad a Coláiste agus inis an sem agus an kick sérsa Hogan ag Sean Fitzgerald sin builte trasnaige go Jamie Moynihan. Tá sé seo breáil ar scór a Ghaimsú sin builte seachaige cho fada le Alex Heinigan. Fuair sé pointe agus bátas chiad le brú diabhar a chur ar siút. Bhfuil deis scóráil an tug sem sin builteach bhí nómacha brúid an Iarlath a meir fóríl agus bené an deistíarnach a bhíige buachalína Bhréanainn. Bhí sé crí an ann ghobh son. Tá sé san tíis chuig chluthe Leathcheannais sí gimmert ón bhliain 2008. Iad is ceann bháin níl caiilte mar a bhí rá is beag daine thug seans do bhuachalí Sligeach an sa trónóinmh ach hiach go bíad san na háchan cín agus sin an Naomh breise agus sellmh na caiide buaiteige céile ach Ellie Rooney an chaid san builteisteach an isicha agus bhfuil deis ar bháid an tugair tí leis a gad scaí leis a gad rud nach bhfuil dianta agus sellmh na caiide buaite ar neis agus iad a dul ar bhreithún sínis Charlie Keating sellmh na caiide shoot. Cadí annig Charlie, tóga sé nómacha cos céimena ní peagsásta háise le sin cinna cinúnach deanta gan réitóid agus sellmh na caide an sama timpeall ar Lord Páirc i g Bhréanainn Island agus cadí annig Bhréanainn le seo an réitóid bhfuil teach an dul chun cainte le ceann dos na fórne ha mí daoin an sa an am breise agus nadidir go dtír a bhfuil an am breise ar fad a teachtas. Se
Ein dawan Iarlath buachali Coláiste Chnoc an tSamhraidh. Agus siad son is tólam sa bheith canna I deo deir an chluithe ach. Nadar sa leis, mar diatach an sem, sellh a bhuachan an ais, agus dul sín díirech síos na Páirce. Sin builte seach sa spásan son agus buite go Ellie Rooney. Sarchla himmer gan Rooney cianna. An bhfuil ge scórálan sa hinis go. A cíine bhar báide beidir. Immers chialvar again Timid Lár Páirce. Agus a bí ní an scór. A húraigh buachalí. Coláiste Chnoc an tSamhraidh. Cho fada le Páirc a chrócaigh. Hamaráilibh há stiff úntasa agus an ardú anama a thuair sé seo do bhuachalí Sligeach. Cínig siar an uirigh, cínig siar a comórtas minúr na hÉireann. Biad an ghailibh agus muo a bhí a gluthe canis na hÉireann. Sin é an slató se bhí na gine gcónaí de Cornaí Ógáin. Ach má se bhuachalí Sligeach. Léiríonn siad meastas na fórne sa nach tuigeann siad inis go bhfuil is stiffúnta sa agus túraigh an bua sa má ghaim siad siad ardú anama dus na héine há buinteach le cuasaí cuman lú clascail is Sligeach agus sellh na caiide buata naise go an bhóta bháin eile. Sé O'Neill inis, sin buatige, cho fada le Mark McDonald, Chasan na Páirce hen sé siút. Siman immert Cialvar an son ómharc. Agus sellh na caidinis ag an thar a fuair an báide dóibh. Ronan Island. Agus chic buatige Ronan Island. Carta bui chun runna again réitóirí cheann de chosantóirí an sem agus má ghaim sin siad seo beag reithrás le buachalí an sem. Mar dinam seamach agus beidir golim se mí cheart go bhfuil cheann nómad do anbreise immer hunsa a lár na huaire. Agus nadar cábhúir an réitóir an irid son nómatí ní bheith siad in Iarlath is Sligeach máthúrann siad a Sligo agus hiachar a slúa bailithin sa isteach trónóna nómh. Lucht land sa buachalí Sligeach son a daimhlíne. Iad son bís, na himiróí bís. Deise conis, báide glánach chu idir na fórne. Agus sé Ellie Rooney thunig goach chun seo Hogan agus cad é mar túnchar ha gan bharcí an éireann gluhann sa. Sellh na caiide buatige uair in níag uair. Agus chó soccer, chó tóisian úr bhín sé a gaiid anna hóca leis an timireoir sa. Agus inis deisige, tí faointe a chuir idir na fórne. Dó a dé le héanna héanaíag. Cad é mar chluthe, cad é mar thud spántas ón dáireann. Agus seo bhfuil ag Rooney cá raigean na Iarlath sa. Idir an dá followachal agus an bracbán ordan san istig agus an swé tucilú ag buachalí Sligeach. Saura bailin an gána. Thugam mar féin an saura linn agus sin godíireach a hádianta Coláiste Chnoc an tSamhraidh sa Tuam an cluiche buaitice deire le báide glán. Sartas bantasaí tucan son má cen ilechuine a tháinig chun Páirce. Be sé na chéúra ag Sligeach ní léon dát fesan ardú anama tucad an gúndaí. Bis se críd an darna blian as a chéile an ná do bhuachalíon sem. Té an Iarlath dianta son ach siad na Iarlachtaí a chuig fóríl a bheith a chur isteach ar a son ach mar a bhí sa ráig tús an chluithe is beag daoine a thug seans do bhuachalín. Sligeach an chluithe sa bhuachtaint ach tá méid san déanta tá siad cáilethe do chluithe canis Cornaí Ógáin cé bheith leo násnaí champíní na bliana se chaite nó nóma beag an chluithe san a tosnú carúte se dó Leathcheannach YouTube TG Cahar Thásúlagam go muinehharna I go baile an irid san sásamh is a bhaine sa as an chluithe sa ach an scór dearnach an sa Tuam buachalí Coláiste Chnoc an tSamhraidh dó a héanaíag buachalí an sem Killarney héna héanaíag go mbeidh a bhochar a chéile ríis slán go fóil. Son bhí leis an son ag Luke Crowley do buachalín sen agus sin cad le darmhain is seach le híine agus a dúr fenstruach agus nada is a líontá. Seo chuin inis
Buchalí Cnoc tSamhraidh agus Bhréanainn Island sin buisteach agus bhfuil deisir bháide blacáúntaach an sunnaistigh neadar céhína achar den bblion Dylan Walsh inis há neartagé Dylan leis cínse Airne téinse tíd sa Cluiche héin túranse fé scór semach seanan sunnigé bhharcinúnach a beú Crowley ach bhíochar seaidínse an náde Leathcheannais ní raibh mór an spása an bhar cíanna amach agus a bheith a Conall agus a Spórt tachad an na scoileach seo deiscórála eile an timireoir Lord Páirc san Dylan Walsh builteach a rís Rooney a siúd a crothú feibanna sin díireach buchalí Cnoc tSamhraidh agus pas láimh a sioltan sunnigé chofada le Airlanta an pasan siolta teasna cad a dhéanana siad leis seo agus sin sábhlacáilinn san ach hÉireann éireacht a sin siolta agus an cicamach san buirteige buchalí Sligeach Dylan Walsh chá faointe go díosaige a sin builte chofada le Ellie Rooney agus hiachar sin a bhcha an tarna báta agus a ducaigh scór eile asa deanta go maithan socha agus deiscórála an sunnaistigh ag Gavin Lynch agus sin sem aimse again is a rís agus a meid rodí sa bheasa do bhuachalín sem deise consáir bháide ach a rís sár chosantan son hir brúdí abair sé ó mara áíoch an Cluiche cáraig a chadsa Raisíiseach agus Raisíiseach sa líontán dulchan cín James Williams a passáil na caidan son chofada le Alex Heenan bhfuil freagra agéir a scór san bhí sé cuioine bhar bháid an náid san seoltaige chofada le Bhréanainn Island a fachtar nationtá a Bhréanainn ó rís Leathcheannais túr timppla ach ní chun son isteach námach sa Jamie Moynihan agus an citóig a seachantá rís go Luke Crowley a siúd mar spucaige agus a siúd á thocrú féin píise agus sin cad le dear a buitan sáistigh inis go bhfuil deiscórála agus iad a tód fé pointe an teasná an buailte ach an báta sa Sean Fitzgerald Cill Jamie Moynihan ó sa chóir san amach Jamie inis á thocrú féin Leathcheannais sin dearmh sin scór dear a réiteúir ná raibh agus sé siúd Ian an kinner deach seachún inis imireoir Lord Páirc a brown don an chiad scór don lecuoine bhar túd fan scórach tháinig mála tú aganéir seachún inis Bhréanainn Island a túd fan speach agus hiachar sin a bhuachal an semadol ar an únsaí Cian Lynch ámaige ní ránach áfaoin teatrar socrín sé héin leis sé gitóig agus teara sé trasná mar gan Rooney Cianna an bhfuil ceiscórálan sa inis go a cuoine bhar báide béidir immer chialhar an timireoir Lord Páirc agus a bhí ní an scór